Hañando e radar aki tambe nos por conclui cu e ta un radar bastante sofistica, un radar cu diferente departamento, ordedienstnan tambe lo por haci uso di dje, entre otro Guarda Nos Costa, Douane, y mi ta kere esaki ta e samenwerking tambe cu nos mester tin hunto, por ehempel Guarda Nos Costa, Polis, Douane y Kustwacht mester tin un bon samenwerking pa asina nos por sigurá ku nos fronteranan ta snòk snòk será i tambe por brinda safety pa nos siudadanonan ku ta biba na nos pais Aruba. Tambe nos por a tuma nota den mesun rosea ku Minister Andin Bikker tamba anunsiá ku próksimamente ku speransa ku poder di Dios e helikòpter tambe lo bira un realidat. Helikòpter tambe ta sumamente importante pa por kombatí, bringa kriminalidat. Komo polis mi por konfirmá esaki ku den hopi kaso helikòpternan a yuda resolvé sierto kasonan, kamindanan kisas tambe ku e outo di polis no por yega, hopi bia dor di e helikòpter ku helikòpter view lo bo por haña un mihó guia pa por solushoná sierto kasonan. Spesífiko mi ta papia di dje kasonan kaminda ku tin atrako. Den mi tempu ku mi mes a traha komo reshèrshe atrako team, danki na helikòpter nos por a solushoná vários kasonan di atrako ora ku atrakadornan a kore bai skonde den sierto sitionan, mondinan, ku e helikòpter por a vris e situashon pa yuda e polisnan ariba tera pa logra detené e atrakadornan. Nos ta spera di skucha di Minister di Hustisia pa e siman aki ku el a logra pa keda kla ku e akuerdo pa introdusí e helikòpter. Parlamento semper a para fuerte ku nos mester di un radar, nos mester di helikòpter. Saki ta toolsnan ku nos por trese safety, kombatí kriminalidat pa nos pais i nos ta kontent di skucha ku no solamente plaka ku Parlamento a aprobá pa Minister di Hustisia sa di hasi su trabou kuné, pero nos ta mira tambe ku e ta trese in werking kaminda e ta pone e plaka disponibel pa loke ku Parlamento a aprobá e begroting di hustisia p'e. Esaki ta E Arubiano, bo website.